damde dere aphansi latum aphan chini ri. Lapen phi ladak ahin ahin nangchetongdun arat do-an aphan sami latum aphan, he, mate Karbi reng nangji, mate Karbi hai nangji puke matha pen damdun atum sami kurvang chepajirlo. Lasi dak chingpon dak pon nanglitum anuttin dak nangkedun atum sami dak leni abang atum selam pon nang, dak la pathu ko amo pen ilitum pejeng pon nang. Non pen anuttin ta chini rilo, nanglitum la leni mate la a-line abang hini selam detlo nang. Anuttin aphan sami chini rilo, line damlo nang. Dak atum si mate Karbi hai nangji puke pon nang, atum sami atum aron abang atum. Itum damlo nang, ajak halo dulu pasti, itum damlo nang. Hello, hello. Jasemet pen lake party song tharon Karbi lapen longle apharman. Karbi lapen longle apharman. Lasi dak atum rai do-an pen sami nangkeleji athuriklang. Lasi apor kana hangke pin pen atum rai kemen atum tame kelang pen chini riklang. Ilitum dak kachesong along klam along an nanglitum don malom sami te chingkon po, lasi nanglitum tovar atum kedo-an, tovar atum kedo-an atum sami dak pathu klam along an nangkali dak nanglitum chedeng pon kiu lo na, kam kiu lo na. Lapen itum chesong ave kingsar ave kingsar, anadang, itum ingsam din kali chesong pon na. Lasi dak nangketang dak nangketang sami sini sini sok, nanglitum tovar atum kedo-an, tovar atum kedo-an sami dak la pathu klam along an, mate la kachesong along klam along an pali pedi baju sini di lo. Lasi sini sok lo, nanglitum la kachesong along klam along, dak kachesong along klam along an nangkepali pedi baju sini di lo, nanglitum dak la leni put president put put, put anadang ilitum kam kiu dang, adun ajak Halloween. Lasi nanglitum aphan an sami dak sini di lo put, dak kachesong along klam along an nangkepali pedi baju sini lo. Tovar atum kedo-an atum sami sini sini solo, kachesong abang chingkon po, lasi nanglitum kachesong along klam along put dak kachesong along klam along an nangkepali thai baju sini di lo. Ajo sa, ese senang sa senang sa senang lo. Ilitum ke labangso Karbi kachesong along, so along la kachesong koda itum kachesong dun. Lasi itum kachesong, angka se, aku kachesong, kepala media aphan, so lo tumsi aphan do kali semua pun itu. Udah adu sa, so lo tumsi aphan do itu. Asal pintu ke itum aksi do itu. Itum kachesong angka se, alir alon kepadoji lapen itum kachesong angka aksi kepadoji aphan so lo do itu aphan itum kachesong do nang. Lasi kini ko, ni mari itum aphan do itu. Tapi itum kachesong so pintu ke aksi itum do nang. Lasi, bom alam se pop lo tu labangso Karbi kachesong, aksi kepadoji. Lasi nangtum angtan kita dam kita dam sa kote kote mati. Kachesong nokte ko nokte kita dam nangtum kapin ke labangso. Anu kachesong along nangtum adil sudut kote kote kote. Non alam so kena pura tele ko kachesong pangkin peneko lasi nangtum angtan kita dam kita dam. Kachesong, kachesong, rohit lang sok pintu. Kenapa? Ako ting biar peneko kapin ke labangso ase kete. Along kira ke labangso anu.